берсін, берекет берсін, сізді Алла жетер, амашылық болып той бола берсін. Ау, мен ата-бабаларымызға тие берсін. Рахмет, балам. Ай, рахмет. Мазалы болып болған. Рахмет, балам. Берекет тап. Берекет тап. Ау, балам. Ағаңның маған берген кітабын, ана кітаптардың ішінен таппай отырман. Ұмыттым ба, бір жерге қойдым ба, білмеймін. Білмедім, апа, көргенім жоқ. Егер керек болып тұрған болса, сарназға айтамыз. Тауып береді. Қауетерленбен. Яқшы, балам. Тауамыз кітап. Яқшы. Сарбыназ! Сарбыназ! Хау, Бердібек. Апам кітабы бар еді ғой. Соң көрмедің бе? Yok, görmedim. Men ne qilaman o'l kitobni? Lekin sizlarni yaxshi ko'rishini bilaman. Juda yaxshi ko'radi. Nargi bo'ladi. Ne qilaman o'l kitobni? Dadamning boshqa bolalari. Ko'rmagan bo'lsang, izlashtirib topib ber. Yaxshi, izlab ko'rayin. Yo'q, yo'q. A undan keyin yana qala kun Gulzar do'stimning uyinda o'tirsbog'imiz bor, igramiz. Soğan aqsha kerak. Кешегі берген ақшаны не қылдым? Ол ақшаға көйлек алып тастадым. Енді барқылы бір киімде жүре бермеймін ғой. Яхшы. Сол күн келе берсін. Жаңағы айтқанын қылып, кітап тауып бер. Яхшы ма? Яхшы. Қайықта тұрған екен ай. Кешеден бер іздемеген жерім қалмады сол кітапты. Негізі осы күндері енемнің есі кірерлі шығарлы болып жүрді. Ай қойшы яқшы, табылып қалар. Ертеңге Играға ақша тауып бер маған. Осы уақытта сенде ақша сұрап қанша керек? 200 мың керек болғаны. Қазір ондай ақша жоқ. Бармай қой играңа. Яқшы ма? Ақша жоқ болса, туылған күніме сауға еткен жүзігіңді сатып болса да барамын. Не? Менің достарымның алдында пәс боп қалуымды қалайсың ба? Сарбыназ. Мен саған жүзікті сатып отырыспаққа баруың үшін апергенім жоқ. Естің бе? Оның үстіне өзің де естің. Кеше қоңсымыз Қауқар апа. Апамды көрт не қыл деген. Бірек күннен кешікпей емлеуханаға жатқызың деді. Дұрыс па? Яқшы, енемді емлеуханаға жатқарамыз. Бірақ маған ертеңге Играға ақша тауып бер. Я жүзікті сатуыма қарсылық қылма. Яқшы, білген қыл. Бар, жұмысыларым істеп тастай. Алло? Шүкір, шүкір. Қалай өзің? Ауа, бірден мазасы болмай емлеуханаға жатқызып едік. Ауа. Әзір дәрілерін алып кетірмін. Сарназда балалардан босамай атыр. Өзің қарап тұрғаның жақсы болады. Жолда кетірғаның жақсы болды. Менде жұмысқа баруым керек. Яқшы, яқшы, келе бер. Апа? Қалайсыз апа? Тәуірсіз бе? Шүкір балам, жақсыман, тәуірмен. Балам, кітап табылмады ма? Табылмай тұрмыз апа. Қинала бермеңді? Кітап дүкеннен сол кітапты әкесең болмай ма? Яқшы, яқшы, тауамыз. Мұнда дәрілеріңізді алып келдім. Әзір Айгүлді екі атыр жолда. Аз күтіп алайын Айгүлді. Яқшы ма?
Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Қалайсың? Жақсы, шүкір. Апама не болыпты? Врачлар менен сөйлестіңіз бе? Ауа сөйлестім. Бірзат қатты тәсір еткен дейді апама. Ана, есіңде ме? Ағам аперген кітап. Ауа есімде. Ағамнан қалған естелік ақыры. Сол кітап жоқ. Еш жерде жоқ. Апам да, мен де, Сарбназ іздедік. Еш жерде жоқ. Кітап дүкандарда табылмас па екен? Тап сол кітап керек дейді. Яхшы. Сен апам қасында бола бер. Турудағы, шеп қапталдағы 6-шы палата. Яхшы. Мен кітапты іздеп келемін. Яхшы, ажағы. Яхшы, қасында бола бер. Аз келемін. Уф, ойыншықларын әр жерге тастап кете береді. Ал мында жатырған екен ғой енемнің кітабы. Бердібек. О. Бердібек, енемнің кітабы табылды. Кітап табылды ма? Ауа табылды. Жақсы болды. Апама барып шығайық онда. Яхшы. Мен хазір. Ассалаум алейкум апа. Ассалаум алейкум ене. Қалай тәуірсіз бе? Тәуірсіз ба? Шүкір, жақсы маң балам. Апа, кітабыңыз табылды. Уақытлар саған айтып берген еді. Ағамның апама берген гүлі хақында. Апам кітапты емес, ағамның берген гүлін іздеген екен. Қара, сол да ядымызға келмепті. Мен де осындай ойсыз боламын ба? Бердібектің сауға қылған жүзігін арзымаған зат үшін сатып жүрмен. Ал енем болса, атамның берген бір дана гүлін көз қарашығындай сақлап жүр. Апа, сізді ақылықларыңыз қатты сағынған. Ау, апам қашан келеді деп күнде миіміз шиді. Ау, ауа ене, сіз ұлыма ауқатты жемей қойды. Қоңсыларда сұрап атыр сізді ене. Мен де оларды сағындым. Құдайға шүкір, тәуірмен. Врачлар рұқсат берсе, тезірек үйге қайтсақ деп едім. Ауа, солай қылың, тезірек қайтың. Сізді қатты сағынғанбыз.